Bapak Paus lahir di Flores. Pulau Flores, bukan. Bapak Paus lahir di Flores, daerah di Buenos Aires, Argentina. Happy birthday Bapak Paus yang ke-84. Hari ini, 17 Desember 2020, Bapak Paus Fransiskus terkasih genap berusia 84 tahun. Semoga Bapak Paus senantiasa dilimpahi berkat kesehatan, terlebih di masa pandemi ini, agar selalu dapat memimpin Gereja Katolik di dunia. Senantiasa dipenuhi rahmat dan kebijaksanaan untuk menjadi gembala yang baik. Doa kami semua dari tim We Read Traveling with Jesus dan seluruh umat yang setia mengikuti bacaan-bacaan kitab suci dalam program We Read Traveling with Jesus. Atas nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Datanglah ya Roh Kudus, datanglah dengan kekuatan hati Santa Perawan Maria yang tidak bernoda, mempelaimu yang terkasih. Datang dan penuhilah hidup kami dengan karunia-karuniamu. Amin. Bacaan liturgi Kamis 17 Desember 2020. Bacaan dari kitab Kejadian. Ketika mendekati ajalnya, Yakub memanggil anak-anaknya dan berkata, "Berhimpunlah kamu dan dengarlah, ya anak-anak Yakub. Dengarlah kepada Israel ayahmu. Yehuda, engkau akan dipuji oleh saudara-saudaramu. Tanganmu akan menekan tengkuk musuhmu. Kepadamu akan sujud anak-anak ayahmu. Yehuda, engkau ini seperti anak singa. Setelah menerkam, engkau naik ke suatu tempat yang tinggi, hai anakku. Engkau meniarap dan berbaring seperti singa jantan atau singa betina. Siapakah yang berani membangunkannya? Tongkat kerajaan tidak akan beranjak dari Yehuda, ataupun lambang pemerintahan dari kakinya, sampai datanglah Dia yang berhak atasnya, dan kepadanya akan takluk bangsa-bangsa." Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Thursday of the third week of Advent, 17 December 2020. A reading from the book of Genesis. Jacob called his sons and said to them, "Assemble and listen, sons of Jacob. Listen to Israel your father. You, Judah, shall your brothers praise, your hand on the neck of your enemies. The sons of your father shall bow down to you. Judah, like a lion's whelp, you have grown up on prey, my son. He crouches like a lion recumbent, the king of beasts, who would dare rouse him? The scepter shall never depart from Judah, or the mace from between his legs, while tribute is brought to him, and he receive the people's homage." The word of the Lord. Kiranya keadilan berkembang dalam zamannya, dan damai sejahtera berlimpah sampai selama-lamanya. Ya Allah, berikanlah hukum-Mu kepada raja, dan keadilan-Mu kepada putra raja. Kiranya Ia mengadili umat-Mu dengan keadilan,
dan menghakimi orang-orang-Mu yang tertindas dengan hukum. Kiranya keadilan berkembang dalam zamannya, dan damai sejahtera berlimpah sampai selama-lamanya. Kiranya gunung-gunung membawa damai sejahtera bagi bangsa, dan bukit-bukit membawa kebenaran. Kiranya Ia memberikan keadilan kepada orang-orang yang tertindas dari bangsa itu. Kiranya Ia menolong orang-orang miskin. Kiranya keadilan berkembang dalam zamannya, dan damai sejahtera berlimpah sampai selama-lamanya. Kiranya keadilan berkembang dalam zamannya, dan damai sejahtera berlimpah sampai tidak ada lagi bulan. Kiranya Ia memerintah dari laut sampai ke laut, dari sungai Efrat sampai ke ujung bumi. Kiranya keadilan berkembang dalam zamannya, dan damai sejahtera berlimpah sampai selama-lamanya. Biarlah namanya tetap selama-lamanya. Kiranya namanya semakin dikenal selama ada matahari. Kiranya segala bangsa saling memberkati dengan namanya, dan menyebut Dia berbahagia. Kiranya keadilan berkembang dalam zamannya, dan damai sejahtera berlimpah sampai selama-lamanya. Justice shall flourish in his time, and fullness of peace forever. O God, with your judgment endow the king, and with your justice the king's son. He shall govern your people with justice, and your afflicted ones with judgment. Justice shall flourish in his time, and fullness of peace forever. The mountains shall yield peace for the people, and the hills justice. He shall defend the afflicted among the people, save the children of the poor. Justice shall flourish in his time, and fullness of peace forever. Justice shall flower in his days, and profound peace till the moon be no more. May he rule from the sea to sea, and from the river to the ends of the earth. Justice shall flourish in his time, and fullness of peace forever. May his name be blessed forever, as long as the sun his name shall remain. In him shall all the tribes of the earth be blessed. All the nations shall proclaim his happiness. Justice shall flourish in his time, and fullness of peace forever. Haleluya! Oh Tuhan yang maha bijaksana, semuanya Kau atur dengan lembut dan perkasa. Datanglah dan bimbinglah langkah kami. Haleluya! Inilah Injil Yesus Kristus menurut Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Inilah silsilah Yesus Kristus, anak Daud, anak Abraham. Abraham memperanakan Ishak. Ishak memperanakan Yakub. Yakub memperanakan Yehuda dan saudara-saudaranya. Yehuda memperanakan Peres dan Zerah dari Tamar. Peres memperanakan Hezron.
Hezron memperanakan Ram. Ram memperanakan Aminadab. Aminadab memperanakan Nahason. Nahason memperanakan Salmon. Salmon memperanakan Boas dari Rahab. Boas memperanakan Obed dari Rut. Obed memperanakan Isai. Isai memperanakan Raja Daud. Daud memperanakan Salomo dari istri Uria. Salomo memperanakan Rehabeam. Rehabeam memperanakan Abia. Abia memperanakan Asa. Asa memperanakan Yosafat. Yosafat memperanakan Yoram. Yoram memperanakan Uzia. Uzia memperanakan Yotam. Yotam memperanakan Ahaz. Ahaz memperanakan Hizkia. Hizkia memperanakan Manasye. Manasye memperanakan Amon. Amon memperanakan Yosia. Yosia memperanakan Yekonya dan saudara-saudaranya pada waktu pembuangan ke Babel. Sesudah pembuangan ke Babel, Yekonya memperanakan Sealtiel. Sealtiel memperanakan Zerubabel. Zerubabel memperanakan Abihud. Abihud memperanakan Eliakim. Eliakim memperanakan Azor. Azor memperanakan Zadok. Zadok memperanakan Akhim. Akhim memperanakan Eliud. Eliud memperanakan Eleazar. Eleazar memperanakan Matan. Matan memperanakan Yakub. Yakub memperanakan Yusuf, suami Maria yang melahirkan Yesus yang disebut Kristus. Jadi seluruhnya ada 14 keturunan dari Abraham sampai Daud. 14 keturunan dari Daud sampai pembuangan ke Babel. Dan 14 keturunan dari pembuangan ke Babel sampai Kristus. Demikianlah Injil Tuhan. Haleluya, haleluya. O wisdom of our God Most High, guiding creation with power and love, come to teach us the path of knowledge. Haleluya, haleluya. Gospel Matthew, the book of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Abraham became the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers. Judah became the father of Perez and Zerah, whose mother was Tamar. Perez became the father of Hezron, Hezron the father of Ram, Ram the father of Amminadab. Amminadab became the father of Nahshon, Nahshon the father of Salmon, Salmon the father of Boaz, whose mother was Rahab. Boaz became the father of Obed, whose mother was Ruth. Obed became the father of Jesse, Jesse the father of David the king. David became the father of Solomon, whose mother had been the wife of Uriah. Solomon became the father of Rehoboam, Rehoboam the father of Abijah, Abijah the father of Asa. Asa became the father of Jehoshaphat, Jehoshaphat the father of Joram, Joram the father of Uzziah. Uzziah became the father of Jotham, Jotham the father of Ahaz, Ahaz the father of Hezekiah, Hezekiah became the father of Manasseh, Manasseh the father of Amos, Amos the father of Josiah. Josiah became the father of Jeconiah and his brothers,
at the time of the Babylonian exile. After the Babylonian exile, Jeconiah became the father of Shealtiel, Shealtiel the father of Zerubbabel, Zerubbabel the father of Abiud, Abiud became the father of Eliakim, Eliakim the father of Azor, Azor the father of Zadok, Zadok became the father of Achim, Achim the father of Eliud, Eliud the father of Eleazar, Eleazar became the father of Mathan, Mathan the father of Jacob, Jacob the father of Joseph, the husband of Mary. Of her was born Jesus, who is called the Christ. Thus the total number of generations from Abraham to David is 14 generations. From David to the Babylonian exile, 14 generations. From the Babylonian exile to the Happy birthday, Pope Francis. We pray for you today. Big love from us. Bacaan BCO diambil dari kitab Yesaya. Hiburkanlah, hiburkanlah umatku. Demikian firman Allahmu. Tenangkanlah hati Yerusalem dan serukanlah kepadanya bahwa perhambaannya sudah berakhir, bahwa kesalahannya telah diampuni, sebab ia telah menerima hukuman dari tangan Tuhan 2 kali lipat karena segala dosanya. Ada suara yang berseru-seru, persiapkanlah di padang gurun jalan untuk Tuhan. Luruskanlah di padang belantara jalan raya bagi Allah kita. Setiap lembah harus ditutup dan setiap gunung dan bukit diratakan. Tanah yang berbukit-bukit harus menjadi tanah yang rata, dan tanah yang berlekuk-lekuk menjadi dataran. Maka kemuliaan Tuhan akan dinyatakan, dan seluruh umat manusia akan melihatnya bersama-sama. Sungguh, Tuhan sendiri telah mengatakannya. Ada suara yang berkata, berserulah. Jawabku, apakah yang harus kuserukan? Seluruh umat manusia adalah seperti rumput dan semua semaraknya seperti bunga di padang. Rumput menjadi kering, bunga menjadi layu, apabila Tuhan mengembusnya dengan nafasnya. Sesungguhnya lah, bangsa itu seperti rumput. Rumput menjadi kering, bunga menjadi layu. Tetapi firman Allah kita tetap untuk selama-lamanya. Hai Sion, pembawa kabar baik, naiklah ke atas gunung yang tinggi. Hai Yerusalem, pembawa kabar baik, nyaringkanlah suaramu kuat-kuat. Nyaringkanlah suaramu, jangan takut. Katakanlah kepada kota-kota Yehuda, lihat, itu Allahmu. Lihat, itu Tuhan Allah. Ia datang dengan kekuatan, dan dengan tangannya ia berkuasa. Lihat, mereka yang menjadi upah jeripayahnya ada bersama-sama dia, dan mereka yang diperolehnya berjalan di hadapannya. Seperti seorang gembala, ia menggembalakan kawanan ternaknya dan menghimpunkannya dengan tangannya. Anak-anak domba di bangkunya, induk-induk domba dituntunnya
dengan hati-hati. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Promise of salvation. Comfort. Give comfort to my people, says your God. Speak to the heart of Jerusalem and proclaim to her that the service has ended, that the guilt is expiated, that she has received from the hand of the Lord double for all her sins. A voice proclaims, "In the wilderness prepare the way of the Lord. Make straight in the wasteland a highway for our God. Every valley shall be lifted up, every mountain and hill made low. The rock land shall be a plain, the rough country a broad valley. Then the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. For the mouth of the Lord has spoken." A voice says, "Proclaim." I answer, "What shall I proclaim? All flesh is grass, and all their loyalty like the flower of the field. The grass withers, the flower wilt, when the breath of the Lord blow upon it. Yes, the people is grass. The grass withers, the flower wilts, but the word of our God stands forever. Go up onto a high mountain, Zion, herald of good news. Cry out at the top of your voice, Jerusalem, herald of good news. Cry out, do not fear. Say to the cities of Judah, here is your God. Here comes with the power the Lord God, who rules by his strong arm. Here is his reward with him, his recompense before him. Like a shepherd he feeds his flock. In his arms he gathers the lambs, carrying them in his bosom, leading the ewes with cares. Semoga Tuhan selalu menaungimu, sinar mentari untuk menghangatkanmu, cahaya rembulan untuk mempesonamu, malaikat yang menaungi sehingga tidak ada yang bisa mencelakaimu, tawa untuk membuatmu ceria, teman setia di dekatmu, dan kapanpun kau berdoa, surga mendengarmu. Amin. Atas nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat ulang tahun untuk Bapak Paus Fransiskus. Semoga berkat Tuhan selalu bersama Bapak Paus, dan kami umat-umat Katolik akan terus berdoa bersama Bapak Paus agar kiranya kami semua dibawa pada kehidupan yang lebih dekat kepada Tuhan Yesus. Sekali lagi selamat ulang tahun. Happy birthday Pope Francis.